Nyuhun sétra. Sang Maraga Wanaspati ngamargiang yoga ring palinggih Kahyangan Prajapati. Hyang Brahma. Ida Betari Menawa ana hilingan pahilingan. Ngamargiang. Ana ancangan pada rencang. Lah kena kemedonaken. Penadi Durga Merah. Rikalaning peteluan. Di peteluané lantas. Marupa Sang Hyang Sapu Jagat. Oh, sané marupa Sang Hyang Sapu Jagat. Weretak jana rencang-rencang Ida Betari sarwaning aéng-aéng. Sarwaning buta putri. Raksasa. Kala kali. Kingkara. Denawa. Buta budi. Wih, Ratu. Kejang kadi rasa, ngeresin manas. Pang sing jani iraga takut. Pang da iraga. Kesemua lantas di citrané orang lantas kotor. Semuné mara kesemua orang, semuné kotor. Kotor. Sujatiné kenapa suci. Taman Pancaka. Ané kotor ni medék tanah. Marupa yuan da cuil. Satu beda kamari nasa jelas. Ané kotor, ané. Wos barang tutu-tutu sira Hyang Brahma. Om Namaste Bhagawan Agni. Namaste Bhagawan Agni. Namaste Bhagawan Isa. Sarwa baksa. Lén-lén rasa kawibawan. Bocah orang. Batu aga Betara. Hyang Brahma puya ingan nika. Iya tuka sama kena. Iya, iya, teki sira Hyang Pertanjana wus paratu ana mingkene marikanang sira Hyang Brahma. Sugra titiang ojah kadiling pawecanan singgih paduka Betara, lamakane titiang nenten kakenening Bedarawa tulah pamili. Nah, Déwa, Déwa, Betara Brahma, sapunika pawecanan Betara. Oh, inggih titiang ojah kadi pawecanan Ida Betara. Nah, Déwa, Déwa, dadi Déwa wénten raris driki. Napi minakadi tetujon Déwa rauh? Duh, Hyang Brahma puya ingan. Iya, iya, teki sira. Hyang Pertanjana tumedun maring wénten kandang madya pada nulu tuan-tuané. Pamakana sida katemu tangan lawan sira Hyang Batari Durga. Apan sampun malama inggih anu mari kandang Siwa Loka. Katemu yata sira Hyang Batari Durga. Nah, Déwa, Déwa Sang Hyang Brahma. Mawinan tiang manira tedun ring kayangan minakadi panguluning Prajapati. Manira sing ja lén sawiréh suwé manira natan sida katemu sareng ngrabin manira ni Ida Batari Durga. Duh, Déwa. Kéwala yan mapararagan Siwa, tan kawenang tumedun yata mari kandang madya. Iga yata nimitan sira king ulun manadi punang ikanang Pertanjala kang kasinengguh. Awagang Ratu. Nah, Déwa, Déwa Batara Brahma anaké buka Déwa. Yéning titiang tedun ka Mayapada mapragayan Déwa, gumantiné nénten kadadosan. Duaning titiang jagi pacang katemu nglawan rabin titiang Déwi Uma sampun drenggi rupa sané mangkin mawinan titiang sampun nyuti rupa matemahan Sang Hyang Ludra. Oh, bener kaya kang satu ratu ceraka. Kéwala, lah kénak sira Hyang Brahma. Pepareng lawan ngene. Lamakana sida angawé kalamuan yata mangkana mari kandang catus batu. Mangda ledang Paduka Batara Hyang Brahma sareng Ida Batara Siwa sampun mapalemakan manadi kala ludra. Jagi malila cita matemu tangan ring Ida Hyang Betari. Loh, kénak lumarisa, lumarisa sira Hyang Brahma. Ya, durus, durus, Ratu Betari. Rasa kenyong, kenyong jagat beli. Ayo. Mawanan buka kita. Apa piané ngranayang? Sapamedal Ida Betara Brahma kairing antuk Ida Betara. Nah, Siwa mapragayan, oh, kala ludra. Déwa Ratu. Kéwala ceraka. Inggih titiang. Oh, énak-énak tumiba. Dadia kanu béda yata kang rinasa mangké. Dadia. Yan tan singsal yata déning narka ingulun. Yéké Wanaspati Raja nuru tuané. Medal raris. Maka cigna Banaspati Raja mapalemakan asa barong itu ya. Matemahan barong suari nuru tuané. Aduh, matemahan barong suari tetut buka jani. Loh, Hyang Brahma pepareng lawan iku. Loh, dauh kakena yata sira Hyang Iswara. Lamakana sida tumedun kaya mangké manadi punang ikanang barong suari nuru tuané. Singgih Ratu titiang ojah malih pahujanan singgih. Déwa, Déwa Sang Banaspati Raja. Déwa maka panugrahan sira Hyang Iswara. Manadi Déwa barong suari. Medal, medal saking payogan I Déwané. Ring kayangan panguluning Sekara Kartamayu. Ring kayangan Brahma Prajapati. Terus, terus. Yan tan sida pangawé kalamuan, tan sida yata sira Hyang Batari patemu lawan sira ingulun ceraka. Kéwala, yén sing sida manira lakar ngawé kalamuan, sing lakar sida ketemu lawan saktin manira. Kéto pawecanan Ida Betara, Dun. Apan Caraka wus prapta pawela. Sira pingulan maka kateka tekaning sira Hyang Batari Déwa. Wus prapta angawé punang ikanang kerta samaya. Duaning ring samayan singgih Ratu Paduka Batara. Gumanti rahina sané mangkin, mangdaning sida katemu ring Ida Hyang Betari. Ari sampun wus prapta marikanang catuspata. Tan ana yata sira Hyang Betari. Ring endi yata ingandika? Kéwala disampuné Ida tedun di catuspata, dadi sing ada saktin Idané, Tut. Tut, mawinan Ida rauh ring linggih kahyangan Ida Hyang Betari Durga Beli. Nah, saja pesan, Tut. Yata juga sira Hyang Wisnu, tumedun juga payangan Ida. Menadi ikanang topéng telék nuru tuané. Nah, Déwa-déwa Sang Hyang Tri Semaya. I Déwa Sang Hyang Wisnu sampun menadi telék. I Déwa Hyang Brahma menadi topéng. Nah, lautang-lautang I Déwa. Rauh, rautang pakin Ida Hyang Betara Siwa. Lamakana sida jangkep paripurna yata kang ikanang Tri Semaya. Jadi, sira Hyang Wisnu wus prapta tumedun. Loh, yata enak pepareng lawan sira Hyang. Tut. Ida Betara Wisnu suba matemahan telék, Ida tedun lantasné buka jani. Sareng ring Ida Betara Pacang. Ngawé kelangu. Adi Betari Kanang Pertiwi Tata. Segala. Icina sira Hyang Iswara. Duaning sampun tedun, sampun tedun saking kahyangan Ida Hyang Iswara, sané sampun anyuti kenang rupa. Swastiastu, ledangang, saking kauh nonton. Ledangang sareng sami saking kauh. Ledangang, ledangang. Tumedun, tumedun, Paduka Betara. Paduka Betara, tumedun. Nawegang Ratu Betara Palungguh Ratu. Ngiring-ngiring sané mangkin duaning puniki Ida Betara Sang Hyang Tri Semaya sampun tedun jagi pacang ngawé pelakuan. Sang Hyang Wisnu sampun nyarengin tedun. Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Brahma. Oh, yang Sang Hyang Tri Semaya. Hyang Iswara puyaingan. Mangké wus prapta yata mingkin. Yata kasamuhana. Yaya teki sira. Hyang Pertanjala wus prapta mangkin. Apan sira Hyang Brahma, Hyang Wisnu wus prapta tumedun. Mangké sira Hyang Iswara wus prapta juga mapareng lawan ulun. Lah, lah, kénak mapareng lawan sira Hyang Pertanjala. Terus, terus, Palungguh Ratu. Yan mangkéné, gargita yata sira Hyang Mertajana sida atemu lawan sira Hyang Praméswari. Ledang pangayunan Paduka Batara, riantukan sampun sida puniki Sang Hyang Widi Semaya tetut ngawé kelang. Gumantiné setata bakti karing singgih Paduka Batara. Nika té makawinan sami-sami tetut ring ajeng singgih Batara, yadiastun singgih Batara sampun mapalebakan kanda. Kaya bangsa tulang kecil. Paratu Paduka Batara. Menawi ta Ida Batara kantun ring kahyangan gumantiné. Wah, enak pangluruh yata kapuyogan sira Hyang Batara. Duh, Sang Hyang Tri Semaya puyogan iku luh. Peparama, peparama. Lamakana sida. Pangluruh sira Hyang Batari Durga. Nah, Déwa, Déwa Sang Hyang Tri Semaya. Duh, Déwa, duh. Né mai Déwa parek tekén Ida Hyang Batari. Terus, terus. Oh, enak, enak, Hyang Brahma. Ada Ida Batara Sang Hyang Aswari. Para, para takyana pinakadi para sayang rencang-rencang Ida Betara. Makejang pada negak tur maning gumantiné pacang nunas pangolih-olihan ring Ida Hyang. Makejang atas tadi, suba pada negak. Nunas panugrahan tekén Ida Betara. sajeroning kayangan. Sapunika Ratu. Paus, paus, paus. Oh, inggih durus, durus Ratu Paduka Betari, durus, durus Paduka Ratu. Duaning puniki Ida Sang Hyang Tri Semaya sami, sami sampun jangkep wénten iriki. Gumantiné jagi pacang nyantos ri sapamadalan Palungguh Hyang Betari. Ring ngendi antos sira Hyang Betari? Puniki menawi sampun medal, medal minakadi Hyang Betari. Napi sané mangkin pikayun singgih Betara? Yan janten rahina mangkin Iratu pacang ngalianin kalakuan ring kahyangan. Parasayang titiang nénten patut, nénten patut. Oh, bener ya, tukang saturan kejaran. Lamakane sida Hyang Betari, sida amamurtiaken. Maka iring-iringan sira mari wonten di kandang kahyangan Prajapati. Duaning semayan singgih Betari. Ah, bener. Gumantiné pacang katemu ring Ida Hyang Betari ring genah catus kaca. Punapi mangkin pikayun singgih? Oh, kena antek kena sira Hyang Betari. Apan hana mari kandang yowana. Mari wonten kandang kahyangan Prajapati. Lah, Hyang Betari, enak. Panglapayaken. Para buta kala, buta kali sadaya. Menawa kanda buta kapirang. Para rancak. Apala ancangan sira Hyang Betari. Lah, enak mangkin. Patangiaken lamakane sida. Anyomia kaya kayang maka. Muang jagat maka sadaging jagat. Sida amangguhaken kerta raharja. Sadurunge Ratu pacang ketemu, ngawéntenan maka kasempurnaning kayun metu kalanguaning ring catus kaca. Mangda ledang riin Paduka Betari, bapa ica laban ring para-para rencanging sami, mangda sida dayuh, mangda sida kerta, mangda sida rakayu sadaging jagat sami sapunika. Menawa kana gering sasab merana, yata maka sarwaning parani, maka satu mina, maka samua sadaging bumi, sida tilaraken di kandang sasab merana. Menawi ta Paduka Betari, Betari, angawé sahananing gering sasab merana, ledang sané mangkin somia punika makasami, mangdaning napi minakadi tetujon para panjak-panjak iriki ring sekala. Gumantiné nunas ngrastiti, nunas karahayuan, karahajengan jagat, mangda sida paripurna. inip jaging jagat Paduka Betari. Uling jani kayang kapungkur wekas. Risa pamedal Ida Betari sajeroning pacang ngawéntenang kalanguan katemu sareng Ida Hyang Betara Siwa sané sampun manadi kala ludra. Dumadak rahayu sadaging jagat. Luputing ring sarwaning gering, gering kapining manusa, pang sida manusané seger oger. Sasab ring sakueking kanan sarwaning beburon. Marana ring sarwaning sasar. Yan suba kararis somia sadaging jagat. Apa maka pangetusing parikramaning ia i manusa maring madya pada. Luiré malarang sakueking kanan yadnya. Disubané lantas ledang Ida Betara. Mapaica ané madan karahayuan ring sadaging jagaté, apa kewajibané manusa sing ja ada lén patut nglarang ané madan yadnya. Pamekasé ring sajeroning kahyangan. Ada ané madan pusat désa dalem. Linggih Ida Betara Wisnu, linggih Ida Betara Brahma, linggih Ida Betara Siwa. Oh, patut. Ditu nglaksanayang ané madan yadnya, ngaturang wali apa luiré, ngawaliang pasuécan Ida Sang Hyang Ida Betara malarapan yadnya. Duaning pikangkam para panjaké. Linggih Ida Betari Durga maring kahyangan dalem, dode panjaké pacang ngrencanayang karya usaba dalem. Apan manut pangrencana panjak-panjak sida ada lén lakar ngaturang yadnya, ané madan yadnya usaba dalem. Bayangan Ida Betara. Tedun sami sapa? Para padukaning Betara Dalem ring wewidangan jagat. Oh, mawinan Ida Betara arca pralinggan Ida Betara Dalem. Mapidawa titiang matur, majeng ring petapakan Ida Betara, sané lanang-lanang, titiang nunas mangda mriki, irika ring ajeng sedaya. Malih pisan titiang matur, majeng ring petapakan Ida Betara, sané lanang-lanang, titiang nunas mangda mriki, irika ring ajeng sedaya. Suksma dahat aturang. Singa Déwa, Déwa Sang Pertan Jala. Disubane Déwa parek tangkil lawan Manira. Manira marupa Durga. Apan Manira sing ja lakar lipia. Ring maka semayan Manirane ring I Déwa. Nah, jani kemu I Déwa ka Catuspata, ka Pempatan Agung. Ne Manira jani sadurunge Manira katemu kalawaning Singgih Paduka Betara. Manira gumantine pacang micayang ngwekin sarwa laban ring wateking para rencang buta kala. Ne makejang. Kenten pawecanan Singgih Betara. Singgih. Hyang Parama Prameswari Payaingan. Yan samangkana hanekang umatula. Sira Hyang Pertanjala miparaya ngantekakena mariwanten ikanan Catuspata. Kéwala. Enak murtiaken yatu sahananing buta kala buta kali sedaya. Lamakana sida somia yatu mariwanten ikanan jagat. Para jana-jana sedaya sida mangguhaken ikanan kerta ning désa. Lah, enak, enak, enak. Sira Hyang Pertanjala maka katekaning sira Hyang Tri Semaya. Sida pangantekaken marikanan Catuspata. Wah, enak sira Hyang Brahma. Déwa-déwa Hyang Brahma, déwa Hyang Tri Semaya. Nah, yan kéto jani, jalanin déwa. Sareng Manira. Luncur ané madan catus pata pepatan agung inggih lurus, lurus sareng. Jalan beli ring langit Betara beli. majalan majantosan riin. Sesuunan semeton kantun ring jeroan. Yang ras Adi Ketut Celos sareng Ketut Adnana, terus mriki dumun ring setang sound. Gusti Aji Ketut Celos sareng Ketut Adnana, titiang nunas iriki ring genah utawi ring setang sound.